Helo, Ken, sy'n rwy ti? Bore da. Da chi. A dyma ni mewn rali eto ar ôl Robin Jack. Ia. Rali at be di hon wan? Ambulance Awyr Cymru. Ia. A mae pawb yn talu faint. 5 y beic. Ia. A fyna ddim plac. Dyna ddim plac, tro yma. Mae'r pres mynd i'r ambulance awyr i gyd. Da iawn. A lle dyn ni'n mynd? Wel, Aberystwyth, da ni'n meddwl. Mae'n gael o glaw yn Llangollen. So, da ni'n meddwl, well ni'n lawr i Aberystwyth. Be, o ti di bwriadu mynd i Llangollen, oed? Yna'n dechrau, da. Ond da ni'n meddwl, da ni ail feddwl yn di Aberystwyth. Gan fod yr... Tywydd y well. Tywydd y well. Ie, mae'n gael ein braf yn Aberystwyth. Gawn ni weld. Gawn ni weld. I think now, what else can I say? Where are we going? Yeah. Aberystwyth. So, where are we going? Ble mae? Ble mae? Ble mae? Mint? In Mint? Lle dyn ni'n mynd, ie. Lle dyn ni'n mynd? Ble mae? Lle dyn ni'n mynd? Lle dyn ni'n mynd? Aberystwyth, wedi penderfynu rwan. Helo, sy'n rwy ti ystalwm? Champion a chai. Ia. Champion A chi'n barod i reid mae'r rali ma? Lle da ni'n mynd i'r peth? Wel, mi roeddwn ni'n mynd i Glyndwrdwy, ond mae Ken di ffili allan bod y tywydd ddim mor dda no, a be mae'n mynd i fod i Aberystwyth, a mae'n 25 sy'n mynd i fewn i'r sioe. Dyw champion de. So fydd Aberystwyth yn well felly? Aberystwyth os di'r tywydd yn sych de, fanna da ni isio de. Den efo. Fair weather rider dwi de. Helo, merched. Helo, sut ydych chi? Iawn, diolch, a chithe. Iawn, diolch yn A dych chi wedi dod o? Ostiniog. Os Stiniog, ydy fel chi dod o Dolwyn Elen? Da ni wedi symud es 7 wythnos i Tan y Grisiau. Oh, wel. Helo, sut ydych chi? A pwy ydych chi eto? O, Steve dwi. Steve. Gŵr anwen de. Steve ac Anwen, yna fo, ia. O, Cero, mae hi di'r bos. A mae'n rhoi caniatad i ti ddeud hynny, di. Wel, di. Ydych chi doi camera off. Ia, mi na, ia. O, dyn ni cychwyn peth newydd heddiw. Mae Gwynfor di cymryd drosodd yn fod yn ysgrifennydd. Ysgrifennydd, ie. A mae wedi cael gwybodaeth rhaid wneud rhyw disclaimer rwan. Oes. Mae di mynd yn ofnadwy dydy. Mae pawb arwyddo'r ddarn o bapur i ddweud, nhw'n rhoi claim. Where there's blame, there's a claim. So felly mae'n rhaid i gael y darn papur mae i wneud siŵr bod y clwb yn dal yn dod yn llwyddiannus. So mae hyn am fod bob tro rwan, dyn ni'n mynd Ond unwaith. Unwaith, o ddim bob rali? A mi gadwyth, mae'r geiriau yn dweud, unwaith maen nhw'n arwyddo'r darn papur, Ie. mae o'n para am busnes, maen nhw eisiau tynnu enwau ddarnau nhw, maen nhw'n ddeitha ni. O, na ni? A fo unwaith eisiau trafferthu o'r beth. Ie. O, mae di hynny, mae'n ddrwg felly. Nadi. A ti ar y rali cyntaf efo'r clwb yma? Yndw, chan. Tro gyntaf un. A ti wedi cael motobic newydd, fi'n clywed. Do. Ti wedi bod arno fo. Ew, mae'n gyfforddus, gan. Dwi'n gwybod na, ie. Ysgas i'n sôn am y pethau fewn i'n cymryd. Iawn, wel gobeithio gawn ni amser neis. Ie, gawn ni fel. Gobeithio'n dynol i dy tywydd. Wel, helo Arthur. Helo, Ellis Bar. Mae gen ti gap gwahanol heddiw na be gen ti Robin Jack. Na fo. Wel, camera mynd yno. Dwi'n gwybod. Dwi'n dod drosodd i weld Harley Davidson. Dau o'n nhw? Waw. Mae'n smart, dydyn? Chi'n mwyn sglinio? Ia, pwy ydych chi'ch dau ten? Cael dwi a George y met. O, George sy'n byr llall o dwi'n gweld. Cynarfon dwi fi. O, ia. Cynarfon newid, ia. Ia, aha. A di hein yn cymryd lot i edrych ar ei olau? Di, lot o eich nau, yndi. Ydy? Llai mwyaf, ia. Ydy'r tŷ yn edrych gystal? Wel, rhaid sy'n dechrau hwnnw. Dwi'n llai y beic, dwi'n llai tŷ, mae'n gwneud yn byd arall. O, waw. Ma' nhw'n neis, dydyn? Dych chi wedi cael o'n hir? 9 mlynedd, dwi wedi 6 mlynedd i fildio i fyny. Fel mae o'r wan, yn custom eich digi. O, roedd o'n fel yma pan nes i brynio? O, ie? Helo Gwynedd, sori, da ni weld ti'n y llun dwythan do. Bore da. Bore da. Siaen sy'n racw, mae hwn conversion diwn, i fel trydan. O, fes ni'n gwybod pethau fel yna. Ond mae'n edrych reit smart fydd. A pan maen nhw'n cael y sgerbwd, mae i gyd drystyn nhw? O, ma. O, ie? O, yn difynwan sy'n bod fi wedi lle iddo fo. Mae di sgwennu'n yr wyllus ydi? Wel, ie, dwi'n gwybod ni gweld nhw. Wel, fi eisiau lot mwy i gael hwnna hefyd. Dwi'n gael plot iddo fo. Do? A ti am mynd ar ei gefno hefyd? Do. Dwi'n rai claddu dda un yn i'w gilydd. Ia.
Wel, fydd yr arch y fawr efo eisiau lori chymryd un. Pwyntiwn, mae gen fo siwt gwyn yma man. Fel interview gen Dafydd M o blaena. Ma nhw, cer i fewn i'r llun, men. Cer i fewn i'r llun. Mae'n mynd draw a John McGuinness, fan. Fes gyda chi ddweud, ag ia? Mae'n boeth, mae'n braf. A mae toilet yn bell. So, yr un bike sy'n ti'r Yamaha. Ie. 400. 400. Sorry. Hwna'r beic gynta raso fi. Ie? So hwnna beth yn gael ei werthu. Ar R60 mynd. Gwrthus i hwnna wedi 3 mlynedd o. A ddim yn ei hun. Dwi'n 600 mae'n mor competitive. Maen nhw'n mynd yn hun. Mae o ar ennill y mangs blynyddoedd ôl do. Diw cymryd do. Sef y gili nos ioi y tanes e. Ie? Cos engine y manx yw hwnna. Mae pan sy'n starter dim byd yn nhw. O, ie, ie. Total os sy'n starter. Ie. A mae'r gearbox ffars yn uchel yn nhw. So mae'n ffordd yn gael off y lein. A wedyn mae clutch yn nawr, achos mae'n bod yn segur am 4 mlynedd. Mae'n snapo. Ie, ie. O'n i'n gweld ti ar y... Hopeless. Os ti soliad o'r... Hopeless. Mae'n rwyddach fyny jyst yn throttle yno. Ie, ie. Ond mae'n iawn. O, da iawn. Dwi'n di fangs bwys llawer. Beth ni? Iawn. Bydd yr 600 neu felly na fi'r... Dwi'n meddwl prynu ZX a 750 yn neud y Classic TT. O, ie. Os mae class E92 dwi'n meddwl fyna. A mae'r beics yna, mae'n chipach i reparo yna 600, maen nhw'n mor newi, maen nhw'n mas o lig. Mae'n esgwerthydd y tîm, mae'r tîm ffwrdd sydd fi. O, ie. So, os eith y tîm, lle gawn ni 600. Say when you try this one, it's very quick. Hexham? Ie. 1989. A ti'n mynd i ti'n croes o'r un gwrdd? Mae'n o'n anfrennes yn gwrdd yn eto. Ond dwi'n gwneud llawer o'n gwrdd yn Dych chi mewn eich carafan? Dych chi am y penwythnos? Do, adra heno. Ti'n barod i fynd am yr ail ras o'n? Do, a fyny. 2 res i fynd. 2 res i fynd.
back in 1972. I know, it's all right, don't worry. This is true when you look at it with Thomas Strange, that on the the lady runner, multiple champions of Carrie, come to her background as well. Oh, right, the syrffia. We've got a problem, we've got a fallen rider. A fallen rider, I'm afraid, as one. Colin Kurzman, entered the 50 rider and the captain 50 between. Now, I'm not sure what the legal will be, but it's a full rerun or will it be a review 50. The charity goes to David. Green flag, will be a light behind that one. Jones is sitting in a shove. Alan Randall's getting the likewise situation. Let's hope he's will be a non-goer. Yes, that one. Ie, ras 400 a 600 ydy hon. Super Sport 400 a steel frame 600. A mae Anthony Davies yna o de 81. O'n i siarad o gyna. 81. A mae Gymro arall o Sir Fôn yr hir 71. Yr blaen. Got the riders there, head up riders, but then towards Beckett's ride. And it looks like Jeffries has got the lead on the steel frame machine. Yes, Nick is really loving his club scene here this year. He's doing the classic TT, by the way. So he will be absent from the last meeting here in the race this year. So this is going to do enough to keep his championship aspirations alive. Having missed out on the last one due to his match classic conditions. Jeffrey Redfield, terrific. He's had a good job today. Kerslow, very, and I think Kimberley was there. The next of those competitors, and it's pretty tight up the top of that Erpin. Oh, it looks like F-Grade is going to have to push Nick very, very hard indeed, and let's see what the time difference will be. And it looks like Jeffrey still has it as he comes roaring down. The farm straight, here comes there. Oh, is he going to have a go now? Is he going to have a go? No, he's left it. He didn't want to do the break. He's going to leave that side. He's going to side here. Here we go. And it's the power of the Honda of call it because everybody broke. Mark, Rowe, Robinson had a fantastic to the spreadwise. Most the cat Honda. He's right there, he's not doing too well. Harry Evans or Sir But he was the leader of the 600 steel frame, Barry Evans and Angle Street on the Honda. Then number 7, Dick Jeffries, Ramsey back, Honda. 29, Honda. All Honda is number 11, Adam Green, Power to Speed. 3.8 seconds going towards the and a brilliant race day again. And we have a change.